Mae'r pen llanw wedi cyrraedd fan hyn ynghylch y defaid gyda'r Llanwennog, y Pencampwriaeth Steffan Davies nawr te. Ni'n gwybod pwy bridiwr sy'n cyrraedd y brig, achos mond un bridiwr sydd yn y cylch gyda 2 yn ei fael. Ie, Sioe Bans Allgoch wedi wneud i eleni eto yn y sioe gyda'r hwrdd blwydd a'r ddafad ymlaen gydag ar gyfer y Pencampwriaeth. A cwestiwn mawr yw, pa un, yr fenyw neu'r gwrw? Ie, wel, mae'n dewis anodd iawn a fi'n gwybod bod Pete yn hoffi y defaid, cofio, felly falle bod bach yn mantis fy nhw, ond mae'n dewis anodd iawn, felly gawin ni weld le mae hon yn mynd i fynd mewn i'r. Anwen Jones blaen bloda'n helpu Huw fyna i ddangos, a Pete yn mynd yn bendant iawn At y ddafad. Oedd Huw yn gwybod pa'n i ddal. Oedd, mae'n gwybod, mae'n deall y job yn iawn mewn i'r, fawr y teg. Da iawn. Diolch yn fawr iawn i ti, Steffan. Diolch. Na, i fynd i gael sgwrs gyda'r enillydd Huw Evans Allgoch, sydd wedi cyrraedd y brig mwy na neb, dwi'n siŵr, yn y sioe. Huw, llongyfarchiadau mawr iawn. Chi ymlacio nawr? Odwr. Gwedwch wrthai pam bod y Llanwennog mor special i chi ag i'r sir? Wel, bryd cynenid o'r plwyf rwy'n dod yn y fe. A gyda fyne ar teulu ers 120 blynydde. Yr un oed ar sioe brenhinol, felly mae hynny rhyw fath o hefbwynt yn un wedi. Ac ennill ar flwyddyn mae'r sioe yn cael ei noddi gan Sir y Cardis? Odi Sir Cardis, hynny'n anrhydedd. Yn wedi dyma'r unig bryd cynhenid o ddefed o Sir y Cardis. A niferodd da na lenni rhyw 15 o'r ddangoswyr. Felly mae wedi bod yn sio go dda i'r Llanwennog a Cardis. Ag i chithau? Hynny. Dwi'n siŵr bydd y ddathlu heno? Wel, rai falch am yn gytre, so ac yn bas a gwely. Chi wedi gweithio galed. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Diolch. Diolch.